Okay, well, welcome back to this tutorial. Ku cak bɛ luɔr cin again, wo kɔc bɛ ben ba wo dai. Episode 2 dan wäär yen loi ku, wɔ cï jam arëët. Pa kakë cuk lueel a basics wën yen kɔc ke gut. Të raan piööc, ba ya gut tëde, ku bak kënë a looi, yen cäŋ de wɔ cï jam kɔ̈k, ye cɔl scales. So scales ka cuk bï lueel. That means this episode 3, ke buk lueel thïn, mostly, ee kë wën cɔl piööc cin, ba cin piööc. Before ben wɔ lɔ piööc adil, ben wɔ buk dit a gur. And then ke cin ku amath bï kan lɔ keyboard yic. Keyboard yic such that ba cin looi dë, ku ba cin looi dë. Mana to yen ke ke cɔl flexibility, ba cin kan a flexible. Ana le dit bei mia, ke mi cin a familiar kën keyboard. So ni ëkööl ke buk looi, e flexibility abuk piööc. So how do we go about it? Wɔ bï scale abuk bɛ̈ɛ̈i bï. Scale kënë abuk bɛ̈ɛ̈i bï, that means e kërë C, because C e ŋa nɔŋ yic simplest scale. So alɔ gut alɔ, ka cï bï yen mushkila. So scale C abuk bɛ̈ɛ̈i bï. So scale C, acuk bɛ̈ɛ̈i bï, and then we shall go anɔŋ diɛn yic, wäär ë kër do, re, mi, fa, so, wën yen wɔ ke nyiëm an de kënë ke scale. Ee kënë ka buk gur, because it is the simplest song, it is how we find the scale. So how are we going to do about it? This shall be the starting point. Kënë ka bï ya këdan gɔl, kï kënë. Ŋa bï ya këdan gɔl. So, abuk kueen. Abuk kueen from C kënë. Agut buk lɛɛr C kënë. So, yïn bï cin looi la. Ë cin kun ka ku kuɛn ke man, ka cin ke dhïc, tök, ku rou, ku diäk, ku ŋuan, ku dhïc. So, ë cin dïïtë, en ke first finger, finger number 1, kënë finger number 2, kënë finger number 3, finger number 4, finger number 5. Ëŋö cɔk de adë keys kuɔ, ayuk ke luɔi rename, nɔŋ key 1, key 2, until bï jɔl ë key ni akër. So abuk gɔl ë key, this C of ours. C ŋa bia key number 1. This is key number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Until buk jal bɛ la dhuk C. So C ëŋa eighth key. Ëŋa key number 8. So that means C number 1, D number 2, E number 3, F number 4, G number 5, A number 6, B number 7, and then our C, kene number 8. So ku na jël bɛ la thɔŋ ala kën cin ku, cin ku ai dhïc, ku keys abɛ̈r. So, alë ba guɔ nyim an de yen there is a logic, because we are going to start ë cin dïït yen number 1, kën key number 1. Ku abï la thök cin number 5, kën key number 8. I think. So we're going to start here, we end here like this. Abuk gɔl ë cin, ku thök ë cin. So, kë yen anɔŋ trick thïn tëde bɛ luɔi play inside. So that trick is what we are going to do now. So trick në tɔ̈ la, agut keys ke diäk kä, ë ka lɔ ë cin ke diäk, 1, 2, 3. So key number 1, ë lɔ kënë la. Lɔ key number 2 la. Key number 3. So, aca ke thöl ke aka. Kïn lɔ ë cin ëla, ë cin kënë, aye loi la. Bïn key bïn e gur. So abuk loi like this. I think like this. So an cï thök ë cin, ë cin thïn tëtë, ku gal wën ë cin dïïtë, ku thök ë cin thiinë. Abuk gɔl again. Now, duku piny again. Wa acuk jäl thök ya lɔ. Ku wa bï jäl bɛ la dhuk piny, because ë thok buk gur. Ku wa la nhial, bï bɛ la dhuk piny. Aiwa. Dhuk piny man eŋa buk bɛ looi. So, wa cï la nhial ania. So, ka abuk gɔl ë cin thiëër, kï dan akër. Kï a thök man acuk gur kedhie, a thök ë cin kuɔ kedhie. Gɔlku cin, kut buk thöl ë cin. But what? So, ëna kɛcku, okay, agɔlku cin thëër dan. Ku gɔl ë cin thëër, ku jël akï dan akër. You'll find that agur kualë, ke cin kuɔn ke bɛ̈n abï thök. Ku ŋoot keys ke diäk ë ke dɔ̈ŋ piny. Keys ke diäk, we must cover them until buk thök ë cin dïïtë. So, loku da. Wa cï thök kalas. So, ke cin den abɛ̈i. Cin alë ba bɛ̈i. So, abɛ̈i cin, mana tök yen cin ka kerou, aa nhïïm la dɔ̈ŋ piny. One, two, aa nhïïm la dɔ̈ŋ piny. That means, aa ya favorites, bï keys ke bï ke gur kerou, keys dɔ̈ŋ piny ka. So, aiwa, ku cin dan. Wa cï bɛ̈n starting point. Again. Aiwa. Buk jal looi la nhial, bï ku bɛ la dhuk piny. Okay, okay. Däŋ cïn abï määr kä, nɔŋ ke cɔl fingering. Fingering ku lɔ gut alë, ka nɔŋ raan wën ë gut kë tɔ̈ cin lë. Ba lɔ ëlä. Kënë acuk kɔɔr. Akɔɔr ba cin nyiɛɛr rɔŋ apiɛth. Ba cin rɔm puɔl bɛth, tïŋ cin ciɛn ka. Cin ciɛn ka man aröt thieth keys nhïïm. Kënë en ke good fingering. So, ai cin aper nhial kënë ë wrong fingering. Fingering ku ye kuɔi looi, ke naŋ dhaman wën. There is that time when yï la kɔ̈th, so you will not be playing things in the right way. So, tïŋ acinda. Aiwa, eŋ tande ya. Ajuk bɛ la dhuk into our topic. So, ke kënë, this process, aba ya looi, aba gɔl slowly, maath, maath, maath. Ba cin jal lɔ kï nyic cin thïn. Kalas, and then yïn jal lɔ kïn, you increase speed, speed ajal lɔ kï luɔi increase. Okay, let's do it together. So, ku lɔ kïn luɔi speed luɔi increase. Ku lɔ kï luɔi increase. So, ë kakë ku cakë nyic, that means, ku lɔ gɔl ë keyboard, ke keyboard ë very simple, acï bɛ riɛt tɔŋ yïn. So, thank you, dai cïn dai. Stick around to wait for episode 4. Episode 4 bï bɛ̈n kën ka kën kök jadir. So, I think you are eager to watch that one. It will be good for you. Thank you for watching. If you are a new person, can you subscribe, like the video, ku tau opinion du in the comment section below. Luɔi video, luɔi share, tɔŋ kɔc wën kɔɔr bï dai yen. Thank you, yïn ca lec dai cïn dai. Wɔ bɛ yom ya.